Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, Kiai Haji Yusuf Nawawi, ajunan Kiai Haji Haddad Jazuli, ajunan Kiai Haji Muhammad Muhdari, bân sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ghuru, sadhâjâ para alim, para ulama sè alèngghi. Nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa pemangku Dhisa Kemuning, tor jhughân sè nyeppowè Dusun Sebunter, bân sadhâjâ panitia penyelenggara dari acara haul dan juga santunan anak yatim. Wa sahibul manzil, tuan rumah, bân sadhâjâ ajunan sè ampon alèngghi, sè hadir tanpa terkecuali, lakè' otabâ binè', towa otabâ ngodâ, samoghâ'â sareng Allah èparèngana sehat. Sehat jasmani, rohani. Èparèngè tekka hajhât, lanjhâng omor sè barokah, na' potona solihin solihat, ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Mon bâdâ sè andi' mas'ala, èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Cocok èko. Sapa nyambhât cocok, Ibu Rina? Majâr, majâr, majâr. Nèka santunan yatim, fotona sè èpasang ta' andi'. Nyangghung ko' yatim bâri'. Korban berarti nèka. Atau kamu nyembe' takepe' deh. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, bâdâ dua acara mangkèn nèka ègabung dhâddhi sèttong. Sè partama, memperingati tahun baru Islam. Ngghi? Tahun baru Hijriah. Ka'dinto parlo èjâgâ bân parlo èbâdâ'aghi sabbhân taon. Apa napa? Karena anak-anak kita biar mengenal bahwa kita punya hari besar. Kaulâ ajunan andi' taon anyar. Karena na'-kana' ngodâ samangkèn nèka terro kadhâng ka 1 Januari merayakan hari Valentine Day, apal. Ètanya'aghi, "Ghustè Kanjeng Nabi lahir tangghâl bârâmpa?" Èjâwâb, "12 Agustus." Ada sebuah ketidaksinambungan. Terkadang pènter hal-hal yang berkaitan dengan masalah keduniaan, tapè terkadang ta' paham dâ' ka parkara sè berkaitan kalabân Islam. Dhâddhi parlo diadakan 1 Muharram, meskipun ta' kodhu tangghâl 1, mangkèn la bâk tangghâl 7 la para' marèya, nggak apa-apa. Ma'lè bâdâ syiar, karena syiar nèka èdhâbuwâghi sareng Allah, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Mon syiar nèka èpapaddhâng nga' mangkèn nè, abâdâ'âghi acara, wah, bâdâ oncorra. Kan lebur enga' pemeran Angling Dharma lambâng rowa. Kalau sudah ada syiar, fa innaha min taqwal qulub. Mon syiar nèka èbâdâ'aghi, nonjhu'aghi atèna kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ tako' endâ', Ghustè. Alhamdulillah, Pak, Jawa Tengah èpakaatas, èpangosar obu'ung, aberri' pèssè. Samoghâ sareng Allah èghântè'è. Jhâ' amin kabbhi mon ta' aberri'. Bhunten, sampèyan nèka makè ta' aberri' ka Jatim, ghân hadir nèka nyombhâng. Anapa? Acara nèka sukses gara-gara sampèyan entar kabbhi, rè. Kaulâ makè thong-takèthong dâpa' kanto mon sampèyan tadâ' entar, billahi ta' apidato kaulâ. Kaulâ bârâs, ya Allah. Makè rè kèng Bhândhung jhâ' rèngan dâri ghâgghâr, Bu. Pas ngallè ka kanto ghâgghârrâ nyono' ka bun dâjâ. Ontongnga supir kaulâ nèka teppa' ka supir ambulan. Santa' kaulâ mangètek è budina ghu' bântal, ya Allah. Haram bâdâ kèng kèra-pèkkèran ghi' buru tako' nè'-binè' bâdâ sè aghântè' è roma. Marè jhâ' rèngan dâri Rosbâjâ, Ka', dâpa' dâ' ka Embong Mèrèng rè 10 mennit. Abu, èdâr-ghâlâdâr sana bi' supirra kaulâ. Apa sè lo' èbâca'aghi buru? Jhâ' karo duwâna Petra sè ta' èbâca bi' kaulâ. Arè soro molè kadâ', Ka', arè. Molè, kèna. Hah? Napa, Bu? Enggak bahaya, ta? Minta tapok, ta? Ah, mè' manjeng kabbhi nè' kènè'an. Toju', toju'. Wah, menyenggu kancana kèya ko' bulân nè' kènè'. Empa biar bân tisu rèya. Toju', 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 toju'. Toju'. Dek sponsor dulu. Tinggal jhâ' bukka' toko èpatampesan ka mowa dâggi'. Yang viral di TikTok, roy, tempessaghi dâ' iyâ, bi'. Ma' èbukka' nèka ta' nèng juwâl polè ka roma dâggi' dâ' iyâ, nè. Tinggal jhâ' bukka', lè kènèng ghibâ molè. Wi, wi, toju', wi. Toju'. Tiga langkong. Tung, duwâ', tello', empa', lèma'. Arè mon sampè' èabi' ta' osa toronna kemmè dinna' marèna. Pon. Dhâddhi, tahun baru nèka bâdâ'aghi, meskipun ta' kodhu rajâ nga' nèka, nga'. Taon dâteng, kalau sudah tahun baru Islam, adakan sebuah kegiatan. Entah kalabân baca Yasin, mungkin kalabân baca dzikir. Saten-bhuntenna kaulâ bân sampèyan, rayakan tahun baru dengan ibadah kepada Allah. Dhâddhi, na'-kana' nè' kènè'an ma' lè ngartè, "Oh, tahun baru, ya?" "Iyâ, Cong. Kèng tahun baru Hijriyah jâ jhâ' padâ'aghi bân tahun baru Masehi." Tor kadhâng tahun baru Masehi dirayakan akaraokean, aget-joget. Loh, maso' tahun baru nèka nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan sajân towa, kapatè sajân semma'. Masa' aget-joget orèng matè para' nèka? Kan èngghi. Merayakan. Mon sè laèn, kan sanèka. Bâdâ pesta nèka enga' walimah, la kan neng-senneng ghi, mantan walimah neng-senneng. Dirayakan kalabân cara dhâ'âr amadâ' remma. Èyatorè kan neng-senneng. Lha, maso' ka tahun baru nèka nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan omor sajân towa, kapatè sajân semma'. Masa' yu kalabân nyanyi-nyanyian, kalabân get-jogetan, kan ta' cocok nèka. Usia makin berkurang. Dosa makin bertambah. Waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau namen kacang, malem kau namen. Ca' komentar pola ngellek-ngellek, ngesser-ngesser dâ' iyâ. Ca' komentar, apa? Nora lo' teman orèng ghedheng lagi, cuma. Ca' kopa' engkabin lagi. Pon. Sènga' mon ngandung ca' ajhân saghellâ' lè. Tako' abân-emban molèn. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mangkèn mengadakan tahun baru Islam. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala maso' dâ' ka dhâbuwân, "Wa may yu'azzim sya'airallah," orèng-orèng sè maddhângaghi syiar Allah, "fa innaha min taqwal qulub," nandhâ'aghi kaulâ bân ajunan atèna tako' dâ' Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Jum'at tangghâl 10. Tangghâl 10 Jum'at nèka, kalau kata Sayyid Abu Bakar Syatho ada 10 kesunatan. Sè partama, al-ghuslu, mandi. Dhâddhi, empèyan molaè mangkèn jhâ' mandi-mandi Jum'at. Ma'lè abu tèkos. Maksodda Jum'at nèka ada mandi sunnah, mandi rajâ, sampèyan niyat ngormat tangghâl 10 Muharram. Dhâddhi, Jum'at èsonnattaghi mandi. Dalam kitab I'anatut Thalibin, orèng sè mandi tangghâl 10 Muharram ka'dinto èkawaris ta' sakè' sampè' tangghâl 10 Muharram polè. Dhâddhi sampèyan nèka mandi Jum'at nèka, insyaallah ta' kè'-sakè', ro-moro ètemmo matè dâ' iyâ. Jiyâ la ghellâ'. Sè nomer duwâ', wal iktihal, acella'. Dinna' rè. Bânnè rèya. Acella' enjâ' lipen èpatebbel kakè, Bu. Arèya rè, Ka'. Ampo, ya Allah, mon soro alipenan. Kapan lipenna tebbel, lakèna ngoca', sè nyambit ghu akebbi. Tako' ngallè lipenna. Tadâ' malè. Ngajiân. Lèbât di. Iktihal. Sonnat acella'an. Pasèra orèng sè acella'an tangghâl 10 Muharram, èkawaris ta' sakè' tèngal sampè' Muharram taon dâteng. Kènga'è, kènga'è. Sè nomer sèttong, mandi. Nomer duwâ', acella'. Nomer tello', bocong. Aghellâ' ghighina tadâ' kakè. Pon. Bertung mandi. Nomer duwâ', acella'. Nomer tello', zara aliman. Èsonnattaghi acabis dâ' ka orèng alim. Dhâddhi, Jum'at nèka sampèyan èsonnattaghi acabis dâ' ka orèng sè andi' èlmo, hadirin. Ghuruna èyatorè. Makè bânnè ghuruna sè pentèng alim èyatorè. Hormat dâ' ka orèng alim ka'dinto ta' kodhu polana ngajhi. Orèng alim nèka wajib èhormat bi' kaulâ ajunan, meskipun bânnè ghuruna kaulâ bân ajunan. Tapè sènga', hormat dâ' ka orèng alim, hormat dâ' ka kèyaè, kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' korang ajhâr dâ' ka ghuruna dhibi'. Kaulâ serrèng maènga' nèka satèyap pangajiân. Tor kadhâng bâdâ pangajiân madâteng kèyaè dâri Jhâbâ Tengnga. Buh, sala mobilla Pajero, ajuba'an adungkedtan, surbanna enga' ghâddhâng, ro. Toron dâri mobil, "Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'." Arebbhu' sè asalamanna kabbhi, kadhâri tako' ta' mèlo asalaman ka kèyaè sè dâri Jhâbâ Tengnga, ghuru ngajhina sampè' èdâ'-èdâ' sokona. Nèka nyamana tabâlik. Èyatorè hormat ka kèyaè sè dâri jhâu, tapè jhâ' sampè' su'ul adab dâ' ka ghuru dhibi' sè ngajhâr lip-alibhân. Karna èlmo nèka ècabut barokana ketika kaulâ bân ajunan ta' ajâgâ tatakrama dâ' ka orèng sè molang. Mangkèn nèka orèng pènter bânnya', Ka'. Kèng orèng mandhi malarat. Mon lambâ' mè' dhâddhi bhuju', mangkèn mè' dhâddhi jhârângkong. Kaulâ ghi' du malemma kaonjhângan, kolak, è kamma kolak? Kanto. Kaulâ posang jhâ' nèka cangghulâ tèmor nèka. Nèka lao'. Nèka sè bhender. Dâjâ ghi. Yâ biyasa ghi' entar dâ'-adâ' posang. Kaulâ ghu mon la abinè janda dinna' la ta' kèra posang. Maca ghellâ' mon bâdâ endâ' mayu. Kakè jiyâ sè bahaya. Mon arèya lo' bahaya, yâ. Yâ, mon bândhâ kan ro mèndhâng peddhângan kok. Kaulâ kaonjhângan ka, napa? Kolak, kolak. Kolak napa kolek? Kolak. Sunan Dalem. Buh. Ternyata bhuju' 44. Nèka sè terdata, termasuk bhuju' kaulâ bâdâ è Kolak nèka, Kè Haji Muzakki bin Kè Abdul Azim. Kaulâ nèka makè dheng-ghânthengnga nèka. Lo' parcajâ kan jhâ' ghântheng kan? Ta' kèra parcajâ, kaulâ bhâi ta' parcajâ. Padâ emma' aberkat. Arapa kita èjhâr-jhâr sadhiyâ sè kon. Sambina mon tokang tabbhuna jhâ' bherri' berkat, berkat kollè molè jhâ' ta' nebbhu. Dâpa' ghândhimma ghi' buru. Pon, orèng ajâgâ tatakrama, pon. Pon tempona temmo enga'. Lha, mon lambâ' orèng nè mè' ghus-bhâghus, Pak. Mon lambâ' nèka orèng mè' èsaè, mè' dhâddhi bhuju'. Jhâ' lambâ' ngajhi nèka, lha. Ngajhi lambâ' kan bânnè madrasah, bânnè sakola'an, langghârân, ro. Mangkat lem-malem molaè ghi' lagghu. Nyolok. Ca'èpon orèng kokop èkoca' santrè mosengngan. Ta' onèng èkamonèng mè' pola nyamaè rang-ghârângan pola. Apa nyamana santrè mon mangkat lem-malem molaè ghi' lagghu, napa nyamana? Padâ mosengngan kèya. Nah? Nyolok. Bebur. Mon kokop nyamaè santrè mosengngan, mon mangkat lem-malem. Lha lambâ' nèka. Abu mon èpèkkèr bi' ghulâ mè' bisa pèh cè' bhâghus, jhâ' rèngan santrè lakè' tèdung è langghâr lao', santrè binè' tèdung è langghâr dâjâ. Labâng tadâ', lampu tadâ', mè' aman dâ' pa-apa. Adhu, mon mangkèn haram jhâ' oddhiyaghi. Kanca lakè' langghâr lao', kanca binè' langghâr dâjâ. Labâng tadâ', dâmar patè'è. Mon ta' bânnya' sè lebbâr cèccèr ghi' lagghuna. Ma' bisa èsaè lambâ' nèka. Barokana èlmo nèka, lho. Ma' bisa lambâ' abarokai èlmo nèka. Ngastètè dâ' ka orèng sè angajhâr, ngastètè dâ' ka ghuru sè molang. Lambâ' nèka tè-ngatè akhlak, ta' ènggi, Bu? Ngastètè lambâ' tako', Ka'. Jhâ' lambâ' ghuru andi' sabu. Andi' sabu, andi' rambutan, bâh, ghâgghâr. Èpèlè bi' santrè, lo, Ka'. Ghi' lagghu èyatorraghi ka dâlem. Sabuna malemma ghâgghâr, Kèyaè, dâ' iyâ. Mon mangkèn santrè andi' ajâm ngerremè tellor rè kèco' binakana. Mon bâh tellor rè kèco' jâ bânnè karo kèyaè sè bingong, makè ajâmma posang, jâ. Arè sampon ngèco'an tellor, sè kemma sè ghellâ'. Pon, sè partama al-ghuslu, nomer dua al-iktihal. Sè nomer tello' zara aliman, aziarah dâ' ka orèng alim ghi. Pasèra ponapa polè? Wassalah, èsonnattaghi asolat sonnat kaulâ bân ajunan. Ponapa polè? Wassaum, èsonnattaghi apasa Jum'at. Sè Jum'at sè ta' andi' kalakowan berrâ', sè ta' sibuk, saè apasa. Karna apasa neng Jum'at nèka kaulâ bân sampèyan padâ bân apasa sataon. Mon bânnè kèng sanèka ta' kèra kowat apasa sataon, Bu. Pong tempona apasa saarè ghânjhârânna padâ bân sataon. Torè kaulâ bân panjhennengngan mon ta' andi' lako sibuk, Jum'at nèka apasa. Siap kèra-kèra? Mandhâr bisa apasa. Yâ, kèng mon sampèyan andi' lako anas-panas, andi' lako berrâ', makè ta' apasa ghi' ta' napa. Kèng mon kebetulan dâ-padâ ghuru nganggur, jhâ' la karo saarè, Ka'. Sataon sakalèyan. Torè apasa mè' pola apasa kaulâ bân ajunan nèka ètarèma. Kaulâ bân ajunan padâ bân apasa sataon abiddhâ. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Ponapa polè sè èsonnattaghi? Mashu ra'si yatimin, ngosap cèthagghâ yatim. Osap, mangkèn kan marè èberri' pèssè yatim ghi. Jum'at sè semma' bân yatim osar cèthagghâ. Di attas, pakaadâ' sanèka. Carana ngosar. Bânnè, Pak, Ibu, iyâ. Di attas, pakaadâ', osar. Orèng sè ngosar cèthagghâ yatim teppa' tangghâl 10 Muharram, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah. Tiap sèttong obu' bhâkal ngangka' dârâjhâddhâ sampèyan mongghu Allah Subhanahu. Ponapa polè sè sonnat Jum'at nèka? Iyadatul marid, nyandhâ' rèng sakè'. Pola bâdâ rèng sakè', Jum'at nèka èntarè. Ngèbâ'aghi pèssè, Bu', jhâ' ngèbâ'aghi kakanan. Tar ka rèng sakè' ngèbâ roti. Rèng sakè' jiyâ kan ta' endâ' ngakan, sè ajâgâ buk-tèbuk. Iyâ, jhâ' kakanan, ngèbâ pèssè, Bu', ngèbâ pèssè. Jhâ' nya'-bânnya', 20 èbu lo' pa-apa. Iyâ, kèng mon 20 èbu jhâ' bit-abit, bâgi pèssèna molè dâ' iyâ. Yâ, 20 èbu adântè' bidhâng jhâ' ghulâna tho' 13 èbu sakilo. Kopina ghân 7.500, jhâ' otang 500 tuan rumah lagi. Dhâddhi mon ngèbâ nèng 20 jiyâ sabâ' molè, dâ'. Mon ngèbâ 100 dântè' kopi yâ patot. Mon ngèbâ 300, mon ta' tèghâ èberri' ngakan yâ jhâ' molè. Mon ngèbâ 1 juta, ngènep molè ka lagghu'na, Bu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nyandhâ' orèng sakè', ghulâ ngabâlâ maghi ri'-bâri'ngè bârâ' laonna nèka. Nyandhâ' rèng sakè' nèka lep-cellep bi' rowa, jhâ' ko'-nako'è. Sakè' apa, Lè'? Tao, ca'na dokter koca' usus buntu. Dhu, kakè jhâ' Lè' kor ngènom pabânnya' Lè', istirahat pacokop, ngakan teratur, pèkkèran jhâ' patennang, ghu ta' bârâs. Dâ' iyâ, Bu'. Mon pas jhâ' nèko' patako'. Sakè' apa, Lè'? Komplikasi, Bu'. Apa, apa, apa? Sara kakè jhâ' Lè'. Masa? Tang sapopo sè ètangkèl percis kakè jiyâ. Masa? Iyâ, maso' Sennèn Salasa matè ko'. Jhâ' ghi' odi' dhâddhi jhârângkong. Ajâ mon matè dhâddhi apa ghu' lagghu? Mon bâdâ rèng nga' nèka è kanto, Ka', jhâ' kobhurraghi mon matè, buwâng ka tasè' ro. Lè dhâddhi labbal. Pas seddhing, tegghu'. Ca'èpon Habib Abdullah Al-Haddad tegghu', cet-pècet. Pasabbhâr, Lè', sanèka. Iyâ, kor padâ, mon sè sakè' binè', iyâ rèng binè' sè negghu'. Mon sakè' binè', pas lakèna sè entar. Sakè' apa kakè, Bu'? Tao koca' komplikasi. Iyâ, anga' ko' kangaè ko'. Jhân ka attas. Ma' jhân bulâ, jhân ka attas. Arè' kalambhiyân mèra soro molè kadâ' rèya. Arè' sè aghellâ' ngamonyè kesjer, ghâta' ngerrèk-rèk. Apa molè kadâ'? Panitia nyarè sepeda, panitia. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ polè ta' langkong jhâ' bâghi entar. Talè'è ka bhungkana ajâm bâ' ta' mantoma. Bâdâ sè monyè ma' lampir apa sè, Gong? Oh, yâ duwâ' jhâ' terakhir kala. Ngallo, yâ, Gong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wat tausi' alal iyal. Polè èsonnattaghi majembhâr kalowarga. Kè'-lakè'. Dhâbuna Sayyid Abu Bakar Sato, pasèra orèng sè majembhâr kalowargana neng arè Jum'at dâteng? Aparèng obâng sampèyan, "Man wassa'a ahlahu yauma Asyura, wassa'allahu lahu tilkas sanah." Orèng sè majembhâr kalowarga teppa' tangghâl 10 Muharram, salama sataon sampèyan bi' Allah èpajembhâr. Sampèyan sè tangghâl 10 Muharram aberri' pèssè ka binèna sampèyan, salama sataon pèssè sampèyan èpaghâmpang. Kor alako. Yengki. Lah, wah, sanèka, Ka', sanèka. Orèng nèka, hadirin, alako bâdâ alako, tapè kan bâdâ sè bi' Allah èpaghâmpang rejhekkèna, bâdâ sè èpabiyasa, kan? Lakona padâ. Lah, orèng makè lakona padâ, pèssèna belum tentu padâ, Ka'. È Jubârâ' juwâl sati, bisa mellè sepèda. È Matèmor juwâl sati, sepèdana nangghin juwâl. Ghemmet bân dal-modalla. La, mè' ta' padâ jhâ' lakona padâ. Bâdâ sè èpaghâmpang rejhekkè, bâdâ sè lo' ghâmpang. Mangkana ca'èpon rèng Kamonèng, "Al-fujuru la yutiru wal palango la yulanglango," èko. Pojhur ta' nèng tendhâ, palang ta' nèng lang. Orèng sè aparèng obâng ka rajina, sampèyan sè aberri' pèssè ka rajina teppa' arè Jum'at, salama sataon bi' Allah èpaghâmpang rejhekkèna min haitsu la yahtasib, dâri jhâlân sè ta' èkasangka. Jum'at, parèngè obâng lebbi. Mon biyasana aberri' obâng 50 bân arè, berri'i 100. Mon biyasana aberri' 20.000, berri'i 50. Mon biyasana ta' aberri', berri'i 20. Jum'at berri'i kaongghuwân. Sampèyan, Bu', majembhâr ka lakèna. Jum'at nèka makè la sampèyan pegghel dâ' remma sampèyan nèka jâ-kajâ tahan. Pajembhâr, sampèyan mon Jum'at nèka majembhâr ka lakèna, salama sataon atèna sampèyan bi' Allah bhâkal èpajembhâr. Jhâ' endâ' amin, pajembhâr ghâllu. Oh, ghi' ta' majembhâr la amin kaadâ'. Pajembhâr. Dhâddhi makè cermet dâ' remma Jum'at sampèyan tahan, tègeppok bân sè lakè'. Dâ' iyâ. Tègeppok è dhâng-kadhâng. Dâ' iyâ. Tègeppok è dhâng-jeddhing. Dâ' iyâ. Insyaallah asarè pèkon bi' lakèna kakè. Maksoddhâ, ongghuwân, Bu', jhâ' pas mreddheng, Bu'. Jhâ' pas acampo' alèssa. Rèng binè' sè èkoca' bhâghus nèka ta' parlo rèng binè' bânnè, rèng binè' sè masenneng nèka bânnè rèng binè' raddhin, Ka'. Tapè rèng binè' sè salèrana nèka jembhâr, bhender. Makè raddhin, makè potè, kèng mon ngoca' ka sè lakè', macocong. Èlang mowana makè raddhin. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, rèng binè' saè nèka enga' napa? "Idza ra'aitaha sarratka," mon sampèyan rèng lakè' ngabâs ka binèna, binèna masenneng ka sampèyan. Sè binè' mon ngoca', lo' sambi mreddheng, mèsem. Sè lakè' ta' andi' pèssè, ya biyasa, masap. Mènè, "Wah, ada uang, abang sayang. Tak ada uang, abang kutendang." Sènga' akemmè, lè. Apa? Korang 20 mennit, ha? Apa mè' unjuk rasa tadi? Ella, jhâ' kajâ, mon bâdâ sè endâ' haram ngènep ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa tausi' alal iyal. Pajembhâr Jum'at nèka ka keluarga. Makè pegghel, Ka', usahakan mon Jum'at nèka jhâ' ghighir. Karena dampak sataon, ca'èpon ulama. Mon andi' pèssè, parèngè. Bi' Allah bhâkal èpajembhâr pèssèna sampèyan. Ka sè lakè', makè pegghel, tahan, Bu', jhâ' kajâ dâ' iyâ. Dina, pola sampèyan pegghel ghighir sattona. Long-polong, Jum'at jâ torot. Jum'at jâ sè lakè' mènta apa bhâi, torodhi. Mala sè lebbi saè, patabâri kaadâ'. Yâ, kopi maksoddhâ. Lajhi sampèyan mon anu. Iyâ, sè lakè' dâteng ro, dâteng so-lesso tanya'aghi. Torè, Ka', lèngghi, pola kasokan ngènom napa? Nèka, Ka', aèngnga, nèka èttèna, nèka kopina. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa polè sè èsonnattaghi? Maos Qul Hu 1000. Surat Al-Ikhlas alfa marrah. Èsonnattaghi maca Qul Hu 1000 kalè. Tègghuna kètab I'anatut Thalibin li Sayyid Abu Bakar Syatho. Sonnat maos Qul Hu 1000 kalè. Pamarè, Bu', bânnè, Pak. Qul Hu, Qul Hu, Qul Hu, Qul Hu. Qul Hu, padâ iyâ makè sajuta kowat, kok. Qul Hu, Qul Hu, Qul Hu, Qul Hu. Arju kemmè la, arju kemmè. Anjir la kèpè la nèka. Èro ca' ghuliyana blunteng. Arju kemmè jâ, arju kemmè. Pon. Dhâddhi, taon dâteng torè bâdâ'âghi polè. Meskipun ta' kodhu rajâ kadhi nèka, nèka kan acarana rajâ nèka, kan biayana bânnya' nèka. Meskipun ta' kodhu sanèka, torè di langghâr masing-masing. Dhâddhi, pottra ka sema' lè ngartè, Cong, satèya sèttong Muharram. Yuk, kita rayakan dengan cara maca Yasin areng-sareng. Otabâ asadhâka, Arèna kala bâgi ka matèmor. Dissa matèmor ghi? Ya. Posang ghulâ. Ghulâ nèka tèmor. Nèka lao' jhâ' ghulâ. Sapa ngoca' dâ' kalèro dhing posang? Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bisa ngalako bân taon, mandhâr bisa istiqomah, bân Jum'at mandhâr ngalakowa sè 12 ghi' bhuru kassa. Amin. Amin. Allahumma. Pon, mangkèn ngallè dâ' ka acara haul. Malè bâdâ capo'. Haul itu berasal dari ada kalimat yang biasa digunakan di bab zakat. Mon bâdâ orèng andi' emmas, dâpa' sanisob bân dâpa' sahaul. Kan sanèka biyasana ghi. Maka wajib zakat. Napa haul? Haul itu satu putaran, 1 tahun. Dhâddhi, mon sahaul nèka sèttong poteran otabâ sataon. Haul nèka tello' ma'nana. Ada haul yang mempunyai makna tempat sekitar. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Haul, neng ayat ka'dinto ma'nana tempat sekitar. Ada haul mempunyai makna ihalah, nyimpang. Otabâ ngallè. La haula wala quwwata illa billah. La haula, tadâ' kennengngan nyimpang dâri ma'siyat. Wala quwwata, bân tadâ' kalakowan, kakowadhân untuk alako to'at, illa billah, kecuali ollè partolongan dâri Ghustè. La haul yang ketiga mempunyai makna 1 tahun. Neng bab zakat, mon bâdâ orèng andi' emmas, dâpa' sanisob bân dâpa' sahaul. Sahaul nèka maksoddhâ sataon. Mangkana sataon nèka pas èghuna'aghi bi' orèng Kemuning, mon bâdâ orèng matè ollè sataon, nyamana sahaul. Mon ollè 2 taon, haul yang kedua. Mon 1000 arè, haul yang ketiga. Mon sè matè lè 4 taon, haul yang keempat. Cuman kabudhi-kabudhi, orèng la ta' wet-ruwet mètong taon. Sè penting adu'aaghi orèng matè, haul. Ollè bârâmpa taon ta' ngurus. Sè penting pala matè haul. Yâ enten ta' sala. Jhâ' nèka karo kèng bâddhâ, Ka'. Sè penting kan èssèna. Kan lo' parlo bâddhâ, kan parlo èssèna, dâ' iyâ, Bu? Makè bâddhâna la mèrè. Mon èssèna la yamutu wa la yahya. Ca'na rèng Kemuning dina atlas la atlas, kor la èssèna meltas èko. Kakè jhâ' ngèdingngaghi tèdung, tèdung. Napa? Alagu. Ayo, duet. Beri mic ya, Kak. Ngapa baru sekarang? Beri mic. Mon orèng ma' èsoro alagu. Polana ghântheng nyangghu artis ngarang. Sapa ngoca' selokan ghi' buru? Pon. Lah, akhirnya ada orang mati, èdu'aaghi bi' orèng Kemuning nèka. Kèng Bhângkalan, sabâgiyân bâdâ sè endâ', adu'aaghi nèka bâdâ sè lo' endâ', ta' ènggi, Ka'? Bâdâ sè ngoca' ghânjhârân dâpa', bâdâ sè ngoca' ta' dâpa'. Bi' ghulâ ngabâlâ man-kaman, ta' osa atokar, Ka'. Sè kasokan ngaholèn, ngaholèn. Sè lo' kasokan, tinggal. Jhâ' mangkèn ghulâ bân sampèyan enga' sè korang lako. Islam atokar bâdâ Islam. Lha, mosona ghulâ bân sampèyan nèka bânnè Islam. Mosona ghulâ bân sampèyan nèka duwâ'. Sè partama napso, sè nomer duwâ' sètan. Duwâ' nèka, lho. Ini musuh kita yang nyata. Bâdâ moso sè bâdâ è dâlem, bâdâ moso sè bâdâ è lowar, tapè samar, hadirin. Nèka sè palèng bahaya. Mon karo masalah urusan tahlil, ta' tahlil nèka bânnè urusan naraka, Ka'. Trawi 20, trawi 9, ampon. Sè kasokan 11, èyatorè trawi 11. Sè kasokan 20, èyatorè. Yâ, sampèyan sè trawi 20, ta' osa ghellem mon èsoro trawi 11. Bârâmpa trawi, Ka'? 20. Nga' sala, yâ. Hadis Siti Aisyah, trawi Kanjeng Nabi jâ 11. Kakè 20 sè nga' kalèro. Jâwâb, "Dinah, Cong, ko' atrawi 20. Pola ghu'-lagghu' sala, sè bhendher 11, kan nyaman ko' ollè soso' sanga', ko'." Bâtanggi padâ kar katokar. Sè endâ' holan, èyatorè ngaholèn ka bhuju'. Sè ta' endâ', ampon neng è compo' ta' osa ca'-ngoca'è sè ngaholèn. Sè holan, sè entar ollè berkat, pènta molèna berkat, kan nyaman. Lho, hadirin, èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Al-Islamu mahjubun bil muslimi." Islam ini hanya akan hancur kalau dihancurkan oleh orang Islam. Orèng luar ta' kèra bisa maancor orèng Islam, hadirin. Ta' bisa, Ka'. Kèng mon Islam nèka èpaancor bi' padâ Islam, Islam nèka bhâkal aobâ. Kalau ada orang Islam mau dihancurkan oleh orang Kristen, oleh orang Katolik, tak bisa. Orèng luar Islam ta' kèra bisa maancor Islam. Orèng kafir ngajhâk orèng Islam ta' abhâjâng, ta' kèra. Kèng mon Islam sè ngajhâk ta' saè, rèng Islam nèka bhâkal noro'. Umpama bâdâ rèng Islam memperbolehkan khutbah perempuan, nèka bânnya' sè noro' dhâggi' karena sè ngoca' èangghep kèyaè. Padahal ta' tao apa. Al-Zaitun. Arè kakè sè ngoca' engko' sè èokom dhâggi' mon anu. Lah sè ro'-noro' ra, apa lagi dinga'. Nèka kèng conto. Sapa nyamana, jâ? Ta' langkong tako' bâdâ pa' polisi ngèdhing pidato nèka, nèka sè ngoca'na. Apa sè ala pola, ko' binè ghi' ètong, Lè'. Nambâ pola bâdân dâ' dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau orang Islam yang merubah, bhâkal bânnya' sè noro'. Dulu di Malang, coba kita perhatikan. Di Malang pernah ada mantan petinju yang mengajak sholat menggunakan bahasa setempat, bahasa daerah. Dengan alasan, mon ngangghuy bhâsa Arab ta' kèra khoso' polana ta' ngartè, mon terro ngartèya, ngangghuy bhâsa bâng-sèbâng. Abu, mon èka-monèng ca' Madhurâ kabbhi rè, Ka'. Pana bhâjâng ka Istiqlal kan padâ kabbhi bâdâ rowa. Arab bâdâ, Inggris bâdâ, Madhurâ bânnya', Banjar bâdâ. Samasjid ghâridhu malaèkat posang. Sè Arab, "Allahu Akbar." Inggris, "Allah is the big." Sè Bandung ngocol, "Ala, ala." Sorbhâjâ, "Allah gudhoè." Banjar, "Allah ganal." Kemmonèng ngocol è budi, "Allah rajâ kana'è." Ma' bisa bânnya' sè noro', Islam yang menghancurkan. Orèng Islam dhibi', hadirin. Kèng mon Islam kompak, ka nga' kemmonèng rè, insyaallah adâ' pa-apa, ngghi. Bu, mon kemmonèng nèka jhâ' kompak, nga' nèka mangkèn hadir kabbhi, alhamdulillah. Tao, apa kèng niat ngajhi, apa kèng è bengkona adâ' orèng, tako' pas noro'aghi sakalè dâna. Enten bânnè kèng tako', ta' ngghi, Bu? Kèng mèlè ghibung palembungan ana'na jiyâ. Iyâ, bâdâ sè kèng penasaran polana koca' hadir sapopona Rhoma Irama èko, Ma'. Oh, ghulâ ka panongghâ pas ngoca', "Iyâ, nè'-kènè' kana' èko." Abâ' cè' ngoca' nè'-kènè', arè bhungkana sè kènè', Bu. Èmon buwâna. Mangkana torè jâgâ, hadirin, torè jâgâ padâ Islamma. Jangan sampai perbedaan ini menjadikan kita bercerai-berai. Ghi? Ta' padâ, biyasa. Nèka panggung nèka la ghântheng ta' polana ta' padâ. Nèka bâdâ sè konèng, bâdâ biru, bâdâ potè. Nèka tolèsan kala kennèng bâca polana ta' padâ bârnana nèka. Bâdâ sè konèng, bâdâ potè, bâdâ sè bungo, bâdâ celleng. Nèka kala bisa èbâca polana bârnana laèn. Mon pas èpapotè kabbhi ta' nèng bâca, Ka'. Begitu Islam. Islam nèka, hadirin, al-ittihadu yujidul quwwah wal quwwatu tudmanun najah. Kita harus bersatu meskipun kita tidak sama. Lakar ta' kodhu padâ odi' nèka, jangan mengharap persamaan, tapi kita, ente cendra kopa' kita mari lè kala tepok kaca pok kaca. Jangan mengharapkan sebuah persamaan, tapi hargai sebuah perbedaan. Karena ketika beda kita bersama, maka kita akan saling melengkapi. Ingat, Muslim bâ' tangghâ, lho, roma. Roma bisa manjheng nèka ta' kèng polana ta' padâ. Bâdâ sasaka, bâdâ osok, bâdâ jhâjhenneng, bâdâ labâng, bâdâ cendela. Èngghi, kan? Terbentuk rumah. "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, yashuddu ba'duhum ba'dha." Mukmin sesama mukmin itu bagaikan bangunan yang menguatkan satu sama lain. Rumah itu berdiri karena tidak sama. Bâdâ osok, bâdâ rèng-errèng, bâdâ sasaka, bâdâ pamèkol. Mon sasaka kabbhi lo' dhâddhi roma. Mon osok kabbhi lo' bisa manjheng. Akhèrra, polana ta' padâ, manjheng dhâddhi roma, jhâ' salèng co-ngoco, jhâ' salèng nyombongngaghi karna padâ aghuna. Sè pang-pang ngoca', "È dinna' rèng engko' kana' sè palèng kowat. Sè laèn jhâ' ro'-noro'. Mon tadâ' engko' dinna' rèya, rempa' kabbhi." Ghentèng nyambit, "Eh, pang-pang, neng-enneng colong, jâ." Ghentèng. Kakè è bâbâ ghâ' maangghâ, kakè è bâbâ wat-makowat. È bâbâ jâ kala' naong, kala' makè la ojhân ta' becca, ghârâ-ghârâ bâdâ engko' aghentèng sè ajemmor sèyang arè sèyang malem. Ghârâ-ghârâ engko' sè bâdâ è attas ta' èna-karèna. Makè bâdâ pang-pang mon dâ' ghentèngnga panas, orèng ta' kèra neng-enneng è lem roma, orèng kala' neng-enneng ka dâlem polana bâdâ engko' bâdâ ghentèng. È bâbâ nyambit polè sakaju nè'-kènè'an, "Eh, ghentèng, kakè jhâ' bâng-mosombong makè bâdâ è attas. Kakè bâdâ è attas jâ ghârâ-ghârâ bi' sè è bâbâ èonjhuk lambâ'. Mon ta' èonjhuk bi' dâri bâbâ, lo' kèra ka attas kakè. Mangkana jhâ' bâng-sombong pan bâdâ è attas. Kakè jhâ' èangka' bâdâ è attas ghârâ-ghârâ bâdâ ra'yat sè ngangka'. Mon ta' èangka' ra'yat, ta' kèra bâdâ è attas." Ghentèng. Obo, pas cakarayam è bâbâ ngoca', "Neng-enneng, neng-enneng è attas jhâ' atokar. Jhâ' nyol-manganyol. È attas jhâ' kowat ghârâ-ghârâ bâdâ engko' è dâlem rèya. Mon tadâ' sè è dâlem rèya, makè la è lowar jhâ' rempa' kabbhi." Sapa cakarayam? Arè cakarayam, yâ, kan. Abo, makè pang-pang râ-ghârâ teppa' è cakarayam, lèca' jhâ'. Bâgi ta' molè ghi' nyarè. Mangkana, jhâ' salèng co-ngoco, torè salèng alengkapi. Ta' ènggi, Ka'? Ta' padâ. Tanang nè ta' padâ, Bu. Arè, Ka', ta' padâ. Tapè ghârâ-ghârâ ta' padâ nèka lengkap, ghi. Lakar ta' èpapadâ bi' Allah, jhâ' tugassa èn-laèn. Allah aghâbây pol-empol. Arè pol-empol, nè. Ibu jari. Tao dâ' malakèna mè' bisa ibu. Nyamana ibu dâ' emma bapa' jarina. Dâ' toman mèkkèr sampèyan. Nèka nonjhu'aghi bahwa rèng lakè' nèka èpakala bi' rèng binè', Ka'. Kala, ta' bisa. Rèng lakè' nèka pakerrèngngè rèng lakè', paganasè rèng lakè'. Kèng mon èghighiri bi' rèya, Ka', kercet. Apa? Kholil Yasin sè èonjhânga pidato mon ka Kemuning, Bu. Ka Ghâggâr èonjhânga pidato, ka Kemuning èonjhânga pidato. È roma, ngèdingngaghi pidato. Ghulâ sè aceramaè. Ta' manglo makè Kè Musleh ca'na ghulâ adhâbu. Kè Musleh kan acarèta kèya. Ghulâ nèka sè sènga panggung mon è lowar, mon è roma, kocèng. Apa dhâddhi? Adâ. Ngeddhi ca' abhâjâng sobbhu, pas sè binè' sè nyagâi naghin jâgâ. Bhâjâng, bhâjâng, Ka', bhâjâng. Èla bhâjâng, èla bhâjâng. Jâgâ. Iyâ la ca' abhâjâng, sènga' kèdhi' iyâ kok. Mon èancam sènga' kèdhi', coma kita andi' udu atakbir dhebbârâ' rè. Lah, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Rèng binè' nèka adâ' kabhâghusânna, kèng rèng lakè' nèka bhuto ka rèng binè', Ka'. Bhuto. Mangkana rèng lakè' nèka palanjhângi songotta. Potèr panga' majâmo' ro dâ' iyâ pèssè. Kèng mon Ètèka to'-bâto' dâ' iyâ. Lah, kita memang fungsinya nggak sama, kita dibedakan oleh Allah. Ma'lè ta' padâ. Èngghi, kan? Bâdâ sè èpasoghi, bâdâ sè èpamèskèn. Sengaja. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Manossa bi' Allah ta' èpapadâ, bâdâ sè soghi, bâdâ seddheng, bâdâ malarat. Anapa? Ma'lè manossa nèka patang bhuto, mon soghi kabbhi manossa nèka bhâkal matè. Matè mon soghi kabbhi, Bu. Karna mon soghi kabbhi rèng ajhuwâlân ambu. Mon soghi ghi' ajhuwâlâna, dâ' iyâ. Mon rèng jhuwâlân ambu, ta' matè ghulâ bân sampèyan. Mellè bherrâssa, Bu. Ta' èjhuwâl, Lè', kakana dhibi'. Mellè bensinna, èyangghuy dhibi', Lè', ta' èjhuwâl. Matè ta' matè? Mon soghi kabbhi, matè napa ta' matè? Mèskèn kabbhi, jhung matèya. Mon soghi kabbhi bhâi matè. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Iyâ, padâ ca'na sapopona, Bu. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan? Wah, 13. Apa? Ajâ' padâna bân tang binè. Kapan toronna patè èbâghi? Lè' pangajiân, Ta' padâ nèka, Ka'. Bi' Allah la karè ta' padâ, ma' lè patang parlo. Allah aghâbây pol-empol. Jhâ' co-koco maghi dâ' pandâ' rè. Arapa? Karna nèka maghi palèng pandâ' mon bâdâ kèyaè, bâdâ habib sè jâgâ dâ'-adâ' rèya. Palèng pandâ', kèng molja. Bâdâ kèyaè, ngèrèng kèyaè, ngèrèng, ngèrèng. Palèng pandâ', Ka'. Kèng maghi palèng pandâ', mon bâdâ kèyaè rèya sè ngater sè pandâ' rè. Arè maghi palèng rènjhâng jhâ' pangater kèyaè rèya. Dimma jeddhing, Cong? Ah, lao' kèya sampèyan, èghi pas ka bârâ', pas. Lè kan bâdâ kennengnganna. Arè palèng pandâ' Habib arèya, laèn bânnè ka kèyaè rèya. Dâ' emma, yâ ta'. Lako. Oh, arè pamolè kèya rè, Ka'. Adhu, lako è, ko'. Arè nè'-kènè' rè, kènè' rè. Maghi nè'-kènè' jhâ' co-koco rè. Èlong mon ghâtel rèya sè mangkat. Arè maghi apontar ka kèyaè jhâ' bâ' ka èlong ghurbâng. Likulli maqamin maqal, wa likulli maqalin maqam. Setiap tempat bâdâ kennengnganna, setiap lako bâdâ kennengnganna, setiap kennengngan bâdâ lakona. Maka, cobalah kita berada di setiap fungsi bang-sibang, ya. Ibeng-sebeng maksudnya. Paham, paham? Hargai perbedaan. Sè endâ' ngaholen, torè holen. Sè lo' endâ', bu tinggal jhâ' sa-kassa' dina. Ta' osa pas kabulâ, "Naraka, naraka, hol, naraka, molod, naraka." La, padâ kèng ngampongnga sowarghâ. Padâ ta' noro' andi'. Kan èngghi, kan? Shalawat bâri' Sayyidina, naraka. Ngaholen, bid'ah, naraka. Amolodhân, bid'ah, naraka. Qunut, bid'ah, naraka. Bi' ghulâ kabâlâ, jhâ' paka naraka kabbhi orèng. Sowarghâ jhâ' lega. Jhâ' kadhibi'i. Mon pas orèng èpakan naraka kabbhi, pas maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân rèya, apa kalako makè sowarghâ mon kadhibi' rèya? Entar ka bun bârâ' tadâ' orèng, entar ka bun dâjâ kadhibi', pas ngoca', "Seppi, rè'," èko. Oh, pas dâteng jin, "Kukasih satu permintaan. Aku ingin bareng sama mereka." Laksanakan, potton ka naraka kèya rèya. Lah, sapora ghulâ bânnè ngènthèngngaghi sowarghâ, Ka'. Ca'na sapa sowarghâ mon kadhibi' ganggu? Nabbhi Adam nèka lambâ' èghâbây dâlem sowarghâ. Polana kadhibi' Nabbhi Adam ganggu. È dâlem sowarghâ, polana kadhibi' ganggu. Akhèrra pas mènta ganggu. Ya, jhâ', ya, jhâ'. Ya, jhâ' ganggu. Pas èpothèk tolang roso' rè. Èpothèk sèttong pas èghâbây ibu. Mangkana kan bâdâ laguna, "Katanya diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu. Katanya la para' mulia." Bahaya tello' è attas rè, Ka'. Arèya ghellâ' aghâlubuk, aghuli panggung rempa, Ka'. Arèya, jhâ' onjhâng kèya bahaya ngene. Toron bi' sapro ngonjhâng ko' mo. Mè' ta' ngonjhâng sè lem-kalem rowa. Nè temmo ko' makè nè'-kènè' gherrâ. Ya makè kènè' mon gherrâ, Bu. Makè rajâ mon lèca'. Nabbhi Adam. Baik. Bismillah. Dâmma bâddhâna mè' èlang, kan? Hah? Sapa sè ngala' bâddhâna? Bâdâ emma bâddhâna? Ngata' sè dâ' kabbhi nga' èkala' karè nèka. Begini. Arèya mon jâgâ di-budi kèng akemmè dâggi' la. Pon, pon. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan, marilah kita belajar menghargai, hadirin, ghi. Nggak sama, harus. Jangan sama, yang penting Bânnè urusan akidah. Mon karo mas'alah furu'iyah, èyatorè ta' padâ, Ka'. Jheddhing ka rèng binè', ca'na tongnga bhâtal, ca'na tongnga ta' bhâtal, èyatorè bâdâ imamma nèka. Bâdâ sè ngoca' tamanco' najis, tamanco' soccè, èyatorè pon ta' napa. Sè ngoca' najis ya buwâng, sè ngoca' soccè ompa', marè kan ta' osa, ta' osa kar-katokar, èngghi ya bâdâ. Sè pentèng bânnè akidah, ta' osa atokar, ta' osa atokar. Mosona kaulâ bân sampèyan bânnè Islam, hadirin. Mon pas atokar padâ Islam bâdâ rem. Mon tokar bân orèng sè bânnè Islam, kan bhidhâ, kan? Islam, Allahu Akbar, sèttongnga, Hong Sang Hyang Widi Wasa, dè. Lha, mon padâ Islam, ma', sèttongnga, Allahu Akbar, sèttongnga neggu' arè, Allahu Akbar, can malaèkat, "Sami Allahu liman hamidah." Mari jaga persaudaraan, ghi. Umpama ta' padâ sampèyan ta' endâ' hol, èyatorè, Ka'. Jhâ' holan nèka ta' wajib, ta' osa kamoso sè ngaholèn. Sampèyan ta' endâ' molodhân, èyatorè ta' osa amolod. Jhâ' rèngan molodhân nèka ta' wajib. Amolodhân bulân molod ta' wajib. Sè ta' amolod, èyatorè ta' ponapa sampèyan, ta' ponapa. Sè pentèng sè amolodhân jhâ' kabâlâ bid'ah, jhâ' kabâlâ maso' naraka. Ma'lè ta' amoso padâ Islam, ma'. Ma'lè kaulâ bân sampèyan ta' atokar satarètanan. Ngghi? Karna molodhân ta' ètanya'aghi è alam kobhur. Karna holan ta' ètanya'aghi è alam kobhur. Tapè tarètan bân Islam ètanya'aghi è alam kobhur, "Wa ma ikhwanuka?" Sapa tarètanna kakè? Dâ' remma sè ngakowa tarètan mon salaèn èkabâlâ kafir gara-gara ngaholèn, gara-gara entar ka bhuju'. Oleh karena itu, kita harus tetap jaga persatuan dan kesatuan. Baiklah, sebuah lagu. Nah, dâ' budhu pangajiân rè. Pon, wis. Cokop, sè ka'dinto, sè bisa èpadâpa'. Sajjhâ', iyâ, korang, korang, korang. Kor janda sè ngoca' korang ko' pas ngènep, bâ. Mon sè towa jhâ' ngacung. Lo' èdhi' lèya' ghâllu sè ngodâ. Pola bâdâ jhândhâ omor-omor 21. Iyâ, mon omor 60 ta' langkong, Bu. Ta' lar-kalèr ka ma' sakè' ko'. Marè kè' cèthak, mèncrèt. Dinah ganggu abâdâna bhâi roma. Napa? Mè' mas-emma' sampèyan. Oh, bentu'an. Pokokna pas tutup. Torè tutup. Bu, marè ghi' dingat. Kol 12 lèbât 10. Ghulâ ka compo' nèka è kanto 3 jhâm. Dâpa' kol 4, lagghu' kol 8 dâri roma mangkat polè. Dhâggi' dâpa' ka roma kol 3, ajiyâ ghi' tong-ontongan, mon ana'na ngèdhing ta' mèlo kambung ko'. Oh, terros, terros. Arèya, Ka', lakar bahaya. Arè ibu-ibu garis ganas. Mon teng pangajiân ro mènta foto, mènta foto, adâ' sè mènta kabin, jhâ' cermeddhâ ko'. Sapora sambi aghâjâ' ta' ènggi, Ka'? Buk, sapora. Aghâjâ', sè ngoca' ngabin aghâjâ'. Bânnya'na ghu pè-apèna. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.